Bul ózgeshe orınlar boladı. Nókiske kirip keletuǵın jol Gúbelek kópirge barıp taqaladı. Gúbelek kópirge jaqın jerlerde júrippiz. Mına jerde sonday bir jer, bul jerdi húkimet hesh kimge bermeydi, húkimettiń ózi de paydalanbaydı. Sonday arnawlı jer bul, qanday da sebepler astınan gaz truba, suw truba ótip turıp pa, bilmedim ol jaǵın, biraq mına jer berilmeydi. Sonıń ushın qaysıdur mánide joldıń boyındaǵı usınday 50 sotık, mine, usınday etip fundamentleri, podushkaları quyılǵan, tep-tegis qılıp bolıp turǵan, mine, mınanday imaratı menen. Imarat neshege neshe? 12-ge. Arı jaǵı. 50-ge 12 degen usınday garaj salıw ushın samoyka deymiz be? Qullası, kóp zat islese boladı. Eń baslısı, anıq pa anıq, dálme-dál aymaq, minekey, zor jer. Bahası ulıwma kelisimli, báribir bir aytıwǵa ayt deytin, 899 million, máyli, aytıldı. Minekey, 50 sotik jer, tep-tegis, usınday imaratı menen. Sonday. Imarat satıp alıw ushın 97 kodı menen 353 22 29 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Gúbelek kópirge jaqın jerler. Bul tárepte Yujnıy avtovokzal. Bul tárepte Katekske qarap ketiledi. Minekey, usınday promzonada jaylasqan ájayıp imkaniyat, jaqsı orın sizler ushın Makler Nukus kanalında usınılmaqta. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Hár túrlisinen, túr-túrlisinen hár kúni azannan keshke deyin boladı. Keyingi postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.